Wah, mantap ini Bang Ariel Strike. Gimana Bang? Mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat-sobat mancing semuanya, ketemu lagi dengan saya di channel Blandis Mancing. Ya Nora mancing reso turu gitu ya bro. Oke, kali ini saya mancing di waduk mulur bro, mancing ikan nila. Ini saya ditemani Bang Ariel. Oke bro, saksikan keseruannya. Jangan lupa untuk dukung channel ini, klik like dan subscribe-nya ya bro. Oke, kita jalan menuju spot bro. Nah, ini Bang Ariel bro, Bang Ariel spotnya bro. Udah banyak pemancing nih bro. Kita menuju sana bro, dan tak lupa juga bawa payung bro kalau mancing di waduk mulur bro. Cuacanya panas pasti karena nggak ada pohon-pohon ini di tempat ini. Pakai payung bro biar adem mancingnya dan sahdu. Ini bro, kita sudah sampai spot ini bro. Spotnya waduk mulur di depan kelurahan mulur. Di sana sudah ada yang nyobok bro. Di sana juga ada pemancing. Ini bro, saya mancing pakai joran tegek dengan senar 0,16 dan kail nomor 3, maaf, ukuran 3 ini kailnya. Ini Bang Ariel. Oke, saksikan terus keseruan mancing kita, Blandis Mancing. Ya Nora mancing reso turu gitu ya bro. Jangan lupa like dan subscribe-nya. Wah, mantap ini Bang Ariel Strike. Gimana Bang? Mantap. Seru dikali di waduk mulur, ikan belum haup-haup. Ini kita perjalanan pulang. Oke bro, jangan lupa untuk dukung channel Blandis Mancing dengan cara klik like dan subscribe ya bro. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.